Ia, o le sui o le tatou leitio o lo o faapena ona galue mai i Samoa, ia, aua lava le lologo puialii o le atunuu i le tele o mea o lo o tupu i lo tatou atunuu. Ia, faafetai i lenei taimi i lau Afioga Galumalemana, malo lava le soifua manuia. Ia, faamalo foi le soifua i lau Susuga Tavai ma le Tausala, malo le usu. Faatalofa foi i si o tatou atunuu faafofoga i lenei aso fou. Faafetai mo lenei taeao. Ou te iloa e tele aso ae le lau aso, a ou te iloa le aso lenei o le aso faapitoa mo faiaoga, e le gata i Samoa, le lalolagi atoa. O le a se vaaiga ua alaga i ai le isi vaega lea sa faamanatu ia tagata faigaluega a le Malo i lena vaiaso? A ou te iloa o le aso patino lava lenei mo faiaoga, Galumalemana. Ia, faafetai mo le fesili Tavai, atonu o lea ua silafia uma foi e faiaoga o le aso 5 o Oketopa e pau tonu i ai le aso faamanatu lea o faiaoga i le lalolagi. Ia, ae ou te iloa, o lea ua tatou faamanatu lenei aso taua, a o lea foi tatou te iloa ma silafia i le taua foi o lea foi tomai faapitoa ma tomai aoaoina o faiaoga. Ia, ae tatou te iloa foi ma silafia e tele luitau o le galuega lenei e le faigofie. Ia, ma e leai foi se isi o tatou e le i faapea na alu, e le i alu i le aoga. E lea foi la tatou te manatua nai a tatou faiaoga sa tatou aooga ai. Aua e lau vaavaai atu i lenei taimi, ia o le vaitaimi o le mileniuma ma le tekonolosi ua le toe sasaina fanau. I Samoa ia, i Samoa ia. Ia, a o aso ia, ia pei sa matua aoga tele le sasa a faiaoga i lena taimi, ua ana leai le sasa a le faiaoga, ia e le lelei le tusitusi ma tusi le igoa. Ma malamalama i isi mea tau i mataupu sa aoga ai. Ae ou te iloa o lea sa saunoa le Tamaitai Palemia foi i se saunoaga faamanuia i faiaoga i lenei aso ua faasino ia i latou. Ia ma amanaia ai foi le latou tautua, aua tasi lea faafitauli Tavai i le auaunaga lenei o lea feagai ma le atunuu, o le toagaogao o le aufaigaluega. Faaitiitia faiaoga, o isi ua malaga atu i fafo, ia o isi ua sui nisi tomai ua galulue ai. Ia o nisi foi o faiaoga lea ua o i tatou galuega faavaitaimi. Ia ma tuuitiitia ai le numera o faiaoga foi nei, ia ma ua toatele fanau ae toaitiiti faiaoga. Atonu o se tasi lena faafitauli, ia ma le isi lava itu, o totogi. O totogi o faiaoga, aua e le o se faafitauli nei ua leva. Ia ae taumafai foi lava ia faigamalo mai lea taimi i lea taimi e tau faamalieina foi manaoga o faiaoga, aua aemaise la le taimi nei o lea ua siitia i luga le tomai o faiaoga i faailoga foi ia i universite. Ia ua tau fuafua foi i ai ma le totogi. So, tatou talanoa la i faiaoga, lau Afioga Galumalemana, o faiaoga, o puleaoga, o asiasi aoga, o latou uma ia o lea o lo o faatinoina le faiva o ma tiute faafaiaoga i totonu o le atunuu. Ia, atonu e tau o le aso faava-o-Malo faiaoga. Ia, ae tatou te manatua ai i latou uma o lo o galulue i lenei tomai mai lava i le amataga i le tatou tutoatasi. Ia, o faiaoga, o puleaoga, o asiasi aoga, ia, o Minisita o aoga. I latou sa pulea ia auaunaga o Matagaluega o Aoga i Samoa, e le gata i aoga a le Malo, faapena i aoga tumaoti ma aoga Ekalesia. Ia, atonu la o le latou sao atoa aua e foliga e le feaiaai ia auaunaga. Ia, ae o le tulaga manaomia o le galulue faatasi, aua a le galulue faatasi, e le fua mai la i ni fua lelei ia le tulaga lea i le aoaoina o fanau. Ia, ia. Lelei, o le isi vaega Galumalemana sa fia fesiligia foi ma fesoasoani mai. Na o maua le tapena le Komesina o Leoleo e fai se feutagaiga ma se tasi ma matai foi ma o se tasi o afioaga i motu tele i Salafai. A mea o le uiga o le faamatalaga foi lele e malu le galuega a leoleo ma le latou foi Matagaluega pe a lelei le lagolago mai ia a tamalii foi ma pulega matai i totonu o afioaga ma itumalo. O le a lou silafia i lea tulaga? Faafetai. Ioe, o le mataupu lea mai le afioaga o Salelavalu pei o le tulaga lea sa i ai ia se toga marijuana lea sa maua i le Aso Toonai lea na tea nei ae aafia ai nisi o leoleo i se pulufana o se laau malosi. Ia, o le tulaga la lea na tupu, ua i le amataga mai o le mataupu lea i lau vaavaai atu, o lea sa logo e nisi o le nuu ia leoleo e tusa o le faatoaga marijuana. Lea la na tali atu leoleo ma agai e faatino ia le galuega, ia ae tulai mai le isi faaletonu lea i le laau malosi. Ae o lea foi la na fai ai le feutagaiga i le faaiuga o le vaiaso ua tuanai, o lea la a lagolago atu matai e i le galuega foi a leoleo ma avatu tagata ia e manaomia. A o lea la e tulai mai i le fono a le nuu i le Aso Gafua, o lea e le i logosaia e matai, a o lea ua faasala e latou i tai 100 aumatua i latou ia e tuuaia, a ua le avea i leoleo. O lea la e na mafua ai loa se taumafaiga foi a le Faauluuluga o le Matagaluega e agai i Savaii se i fai se feiloaiga. O lea la ou te iloa sa fai le feiloaiga ananafi. A o le a maua la le atoaga o le feiloaiga lena pe a oo i le taimi o tatou tala masani foi mai lo tatou atunuu. Ae o le tulaga lea ua e tapa o le lagolago a alii ma faipule i le galuega lenei a leoleo, o le tasi lea o auupega sili ona taua mai lava i tausaga ua tuanai mai isi komisina e oo mai i le taimi lenei, e galulue faatasi leoleo ma matai pe a oo ina tutupu mai ni tulaga foi nei ua aafia ai nisi o le nuu. O le galulue la ia lagolago ina ia faamautu le malosi o le Tulafono, ae le o le taumafai foi lea e soli le Tulafono. Ia, aua o lea foi ia ia le tulaga foi lea o le tagata na te faalafiina se tagata. O la e manaomia ona o se tuuaiga solitulafono e moli atu ai mai ai lona faalafi. Ae o le tulaga ia lea e mautinoa o le galuega a matai i totonu o nuu ma afioaga e galulue faatasi ma leoleo pe a tulai mai ni faaletonu ia. Ia, ia. Lelei, o lea maua o le soe o le a faapena ona silafia ai foi alo o Samoa na tauavena le tatou malu Samoa mo nisi o malaga i nisi o atunuu mamao faamolemole. Ia, o lea sa faataalise mai anapo ia le logo a le Pulega o le Lakapi Samoa e faapea o nei i le aoauli, o le a faapena ona faalauiloa ai ia le tatou au o le manu Samoa i lana malaga taamilo foi lea i o i Europa, o le Northern Hemisphere foi lea tournament. O lea la e taamilo ai, aua o lea e i le tatou taaloga lea e tatou taalo ai i le test i le aso 5 o Novema. E amata ai ia le latou tua lea o le Northern Hemisphere. Ia, atonu la se i oo i le aoauli, ia ona faapena foi lea ona maua e le tatou atunuu ia latou foi o le a faapena ona tusiaao i ai le faiaoga ma le pulega o le a avea ma sui o le tatou Manu Samoa i le faamoemoe lea. Malo faafetai, lelei, manuia mai le tau i le atunuu i lenei taeao fou. O lea ua toa mai foi le tau i lenei taeao o le Aso Lulu, a o lea e fai ma toulu foi timuga. Ia leaga o le tau lava lenei o tatou e faapena uiga o le tau e toulu lava timuga faapena foi ona lapatai mai i tulaga o le gataifale aemaise o savili malolosi. Ia lea ua tatou Oketopa, toe 2 lava masina maea lenei tausaga Tavai. O lona uiga o lea tatou te savalivali atu lava i tulaga i le vaavaai uiga o le tau ia ma ni uiga faaletonu foi e tulai mai. Ae o le tatalo lava ia e talosia ia sao ma uli le tatou 2022. Ia taunuu i le faaiuga, ia amata le la tausaga fou. Ia faapena ona tumau le tulaga lelei o i ai ia le tau i le tatou atunuu. Okay, lelei, na maua o le taimi na matou i ina, Galumalemana, e i ai le Palolo Festival lea o le a fai foi i le motu tele i Salafai. Ia, o le a sau kau faafofoga age, e taunuu lena faamoemoe pea. O lea ou te mataitu ia tulaga foi o lena faamoemoe i le Palolo Festival aua o lea sa fai foi i tausaga ua tuanai atu i Savaii. Aua pei o Savaii e tele ina agai ai foi e ta le palolo. A o le taua la aua pei lava o le faalapotopotoga lea o tagata tafafao i le tatou motu sa amatamea i le tulaga lena o le festival o le palolo. Ia o le autu lava, e le gata ina ia faatosina foi le tatou atunuu aemaise o Malo asiasi mai e latou te molimauina lea foi vaega taua o le tatou kalena i tausaga taitasi. A o le lelei foi lele e maua ai tagata e nonofo i faletalimalo i Savaii. E le gata i faletalimalo, a o tatou fale foi lea apitaga foi e tu matafaga. O le isi tulaga lelei lena i le festival lea, aua e pei e maketi ai ia tagata foi ia e faaaoga auaunaga a faletalimalo. Ia ou te le iloa la i Upolu, aua e le i faia i Upolu, aua o Upolu lava ia e toatele le au tapalolo foi ia turisi ia tatou ia lea e agai i tua i matafaga. Ia o atu fetaui po o le $50 i le taavale e te tu ai i matafaga e ta ai le palolo. Malo, faafetai mo lenei taeao lau Afioga Galumalemana. Ia, manuia faiva o lenei aso Lulu, tatou feiloai atili pea. Ia, manuia foi tiute ma faiva i lau susuga Tavai faapea le tausala, feiloai pea. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipi o Tagavaia ma le tautua mai i lenei taimi o le taeao.